étant donné qu'à la fin de Colibri, les parents ont créé leur fils, la prochaine chanson porte donc sur les frères. J'ai appelé cette chanson « Si tu savais ». Dans le mythe Guarani, on parle des frères. En fait, on parle assez longuement de l'aventure tumultueuse entre deux frères qui vivent plein de péripéties. Et pour illustrer ça, je suis parti d'un rêve récurrent que je fais à propos de mes propres frères. Je rêve souvent que je voyage dans le temps, dans le passé, et que je me retrouve dans la maison familiale. Où sont mes frères qui sont des enfants? Je vois l'image en ce moment dans ma tête, mes frères qui sont dans la cuisine, avec la lumière de fin de journée qui éclaire le comptoir. Et moi, je suis là devant eux. Et je leur dis que je viens du futur et que je suis là pour les prévenir de ce qui s'en vient pour eux. Des épreuves qu'ils vont avoir à traverser. Un peu comme pour les protéger à l'avance contre les souffrances de la vie. Revenant de demain, j'ai retracé nos chemins. Si tu savais les jours qu'il nous reste à subir ce test. C'est un rêve très intense qui illustre pour moi, ma propre vision de la condition humaine ou de ce que c'est que l'existence. Oui, parce que pour moi, dans le fond, l'essence de la vie, c'est ça un peu. C'est une série d'épreuves qu'on doit surmonter. C'est au fond l'expérience de la finitude. Une expérience qu'on peut partager justement avec nos frères ou avec notre famille. Et donc, quand on sort de notre perspective quotidienne où on doit surmonter ces obstacles-là à chaque jour, quand on voit notre vie dans son ensemble, on pense aux événements du passé, mais quand on tourne aussi notre regard vers l'avenir, il me semble qu'on ne peut pas éviter cette image des frères, à nouveau réunis, mais maintenant vieux, qui s'échangent un regard qui veut dire, dans le fond, ouf, on en a vécu des choses ensemble. Si tu savais ce qu'il reste de nos tristesses, de nos balbutiements, du temps. Sens-tu cette présence? Dans le mythe Guarani, le chapitre qui suit immédiatement celui qui porte sur l'incarnation des humains, porte sur la mort. C'est comme une courte parenthèse dans le mythe où tout à coup on parle d'un étrange rituel sacré de réincarnation à partir des os des défunts. Vraiment un chapitre un peu étrange quand on le lit pour la première fois, parce que les chapitres précédents nous parlent de création, d'origine et tout ça. Mais dans le fond, je pensais à ça, puis je me disais, c'est tout à fait logique, après avoir parlé de l'incarnation des humains en chair et en os, de parler de la condition humaine, et donc de la mort, et aussi du désir d'immortalité à travers la réincarnation. Donc, j'ai composé une chanson sur la mort,
qui, un peu comme dans le mythe, sert de petite parenthèse, d'interlude dans l'album. Et étant donné que l'album a été pensé pour le vinyle, cette chanson-là vient terminer le premier côté du vinyle, d'où le sentiment de conclusion qu'on a en écoutant cette chanson, même si on est seulement à la moitié de l'album. Pour illustrer la mort, je suis parti d'une image que j'ai souvent en tête. L'image d'une vieille maison dans la forêt, avec une porte au 2e étage, qui donne sur la façade, sans balcon. Et l'idée que j'avais, c'est que dans le fond, la vie consiste à entrer dans cette maison-là, monter au 2e étage et se laisser tomber. D'où le titre de la chanson, « Ce lieu où l'on va pour tomber ». Je pense que je devrais partir. Ma lumière s'éteint tranquillement. Comme c'est injuste de perdre autant. La cruelle loi qui est celle du temps. La cruelle loi qui est celle du temps. Sans savoir quand ce sera l'heure. On mène nos vies sans avoir peur. Quel est le but de ton voyage? Combien de temps va-t-il durer? À quelle vitesse vas-tu tomber? Parfois ma maison part en flammes, mais le feu s'éteint aussitôt. Comme une lueur phosphorescente dans la nuit clignotante. Une déchirure de l'espace-temps, comme le père devant son enfant. La vie voyage de sang à sang. Et si la mort n'était qu'une illusion, crois-tu aux réincarnations? Ce serait bien de revenir, comme ce serait bien de revenir.